¿Sabías que un día como hoy, pero hace 6 años, se estrenó el primer tomo de Chainsaw Man? Y curiosamente, Fujimoto hizo unos paneles extra para celebrar este día. Podemos ver que en el panel extra, no van hasta el lado de Kiga y recibe la llamada de un extraño. Además que Fujimoto nos regala una ilustración de cómo se vería Kiga como porrista. En el otro panel extra, Asa está hablando con Akoko, le explica que no le gusta el sushi, pero Yoru toma el mando y le hace comer un montón de sushi, maldita desgraciada. Además que Fujimoto también dibujó a Fumiko como porrista. Y no olvides comentar qué te parecieron estas nuevas ilustraciones. Me gustaría leerlos.